Mpok dari mana? Itu tuh dari rumah Ustazah Enden, ada urusan sedikit. Oh. Lalu mau kemana? Mau duduk sini. Duduk ya, Pok. Saya lagi nunggu tukang bakso. Oke dah kalau begitu. Iya. Ngomong-ngomong enak banget ya duduk di mari ya, adem. Ya kawan, Po. Makanya saya di luar biar nyari angin gitu. Ngemeng-ngemeng katanya bete kemarin mereunian, tapi nggak diizinin sama suaminya ya. Jadi gini ceritanya, Po. Aduh, hari ini bete banget. Biasanya si Ila ke rumah nih. Kenapa hari ini dia nggak ke rumah ya? Waduh, ada WA itu. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sebagai admin grup memberitahukan kepada alumni SMA Budi Bakti Gotong Royong untuk menghadiri acara reuni angkatan 1998 pada tanggal 29 Juni 2023. Pada tempat di lokasi sekolah SMA Budi Bakti Gotong Royong. Demikian undangan ini telah saya sampaikan dan ditunggu kehadirannya para alumni angkatan 1998. Sekian dan terima kasih. Waduh, kayaknya boleh juga nih ngadain reunian. Tapi gua kan punya suami. Gua harus izin dulu dah sama suami gua. Halo, assalamualaikum Pa. Pa, saya minta izin nih mau reunian sama teman-teman. Nggak boleh ya, Ma. Awas aja jangan coba-coba datang ya. Ya ilah, Pa. Saya kan kangen sama teman-teman sekolah dulu. Alah, apaan itu mah akal bulus mama doang. Biar bisa ketemu sama si Joko kan? Ya ilah si Papa pakai cemburu sama si Joko. Udah nggak ada apa-apanya, Pa. Saya sama Joko. Orang kata kagak boleh ya udah kagak boleh, titik. Ngapain sih? Ih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Leha, duduk Leha. Wah, itu ngapa muka kusut banget kayak kabel PLN? Itu Leha, gua kan mau ikut reunian. Nggak diizinin tuh sama dia. Lagian dia pakai cemburu sama si Joko. Ketahuan gua udah milih dia yang bandanya banyak. Ah, elah Pak Rete. Padahal kan mau ketemu sama temen lama doang ya? Iya. Gimana kalau Ayang ngikut sama Bu Rete ke reunian? Biar si botak tuh kagak ribet. Anggap aja Ayang jadi mata-matanya dia. Ide bagus, Leha. Tapi lu tadi bilang botak, biar botak kan laki gua, Leha. Yaudah deh, gua telepon dia deh. Tuh Leha, lu denger sendiri kan? Gue diizinin sama Pak Rete untuk reunian. Ya udah, berkabar aja Bu Rete. Oke Leha. Begitu Po ceritanya. Nah terus Po Ila nelpon Po Reni. Lah kok Reni diajak-ajak? Biasanya kan dia mainnya di akhir film. Sekarang nggak begitu Po ceritanya. Oh begigi. Hah? Begigi? Halo Ila, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi gimana nih Bu Rete? Udah deh lah, lu ke rumah aja deh. Gue bingung lah mau milihnya mana yang cocok buat reunian besok. Ya udah, saya telepon Reni dulu ya. Dia kan dagang tuh baju di online shop. Kali aja ada baju yang cocok buat Bu Rete. Oke. Nanti lu ke rumah aja ya. Pintu gua nggak kunci. Pokoknya lu masuk aja lah. Siap Bu Rete. Ya udah Ren, sekarang lu ke rumah gua aja ya. Gua lagi di depan rumah ini Ren. Saya sudah sampai nih Pok, di sebelah. Astagfirullahaladzim. Oh, ngapa lu tiba-tiba di nongol aja sih? Udah kayak empomin aja. Hehe, gini-gini kan tetangga. Lah, buset. Yaudah, let's go. Go. Nah, ini aja nih Bu Rete. Cakep-cakep ya? Iya itu, produk terlaku di toko saya. Ah, nggak mau ah, gua nggak mau beli. Mahal semua, nggak masuk di ajal. Hah? Hah? Masa sih Ren? Baju sepotong harganya 700.000, mahal banget. Kalau segitu gua nggak ada duit, Ren. Ya udah, kalau Bu Rete nggak mau baju saya, Bu Rete pakai lipstick saya. Lipstick? Berapa nih? 5.000. Ngutang ya, Ren? Ya elah, Bu Rete 5.000 aja pakai ngutang. Ah, lu mah Ren, ngakal-ngakalin Bu Rete mulu. Sekarang mah ada gua, nggak bisa lu ngakalin Bu Rete. Emang dulu, episode 3. Yeay. Ya elah, po ilah. Namanya juga orang dagang. Ya udah, sekarang gini aja Bu Rete. Pakai aja baju yang ada. Yang mana yang cocoknya? Nanti kita yang pilih-pilihin deh buat Bu Rete, bagusnya. Oke deh lah kalau begitu. Nah, ini kayaknya cocok nih buat Bu Rete. Iya ya lah, cakep deh lah ini. Oke deh lah kalau gitu. Kalau kata saya cocok, tapi kok ada yang kurang ya? Apanya ya yang kurang? Yaudah Bu Rete, dia dengerin dia mau begitu, modus. Oh, oke deh lah, cakep lah. Makasih ya lah, udah temenin gue untuk milih-milih baju. Iya, sama-sama Bu Rete. Ih, ada juga gue Reni yang mau begitu. Oh, dasar Reni. Si Reni. Wah, Bu Rete bisa reunian dong. Udah dapat izin dari Kemenkes. Kemenkes, lakinya Mpok. Iya. Ya, saya pikir juga kayak gitu, Po. Tapi ini malah jadi membagongkan. Buset. Bagong dibawa-bawa. Lah, terus bagaimana itu jadinya reuniannya? Jadi gini, Po, ceritanya. Bu Rete, udah lama ya? Udah lama gue nungguin lu, Leha. Ayo, Leha, kita let's go. Oke. Udah, dia pakai sarung itu. Lah, bentar Bu Rete, bentar. Ada yang getar-getar ini. Lah, nya saya ini. Halo, Assalamualaikum, Nya. Lah, ngapa? Lah, tadi kagak ngapa-ngapanya. Ya Allah, tuh bocah ada-ada aja ya. Iya dah, saya balik dah. Ya udah, Nya. Assalamualaikum. Duh, Bu Rete, maaf ya. Ini saya kalau bukan masalah anak, saya nggak bisa nih di cancel nih. Soalnya anak saya lagi rewel. Kalau anak kan udah nggak ada toleransi kayak terasi. Ya deh, sedep banget itu Leha. Ya udah Leha, nggak apa-apa. Demi anak lu juga harus ikutin tuh kata mak lu. Ya udah nggak apa-apa ya, gue kesana sendiri aja dah. Nggak apa-apa nih Bu Rete. Nggak apa-apa. Ya udah dah. Urusin dulu aja lu aja ya. Iya, maaf ya Bu Rete ya. Iya. Ya, assalamualaikum. Salam. Lah kok mama sendirian? Leha mana? Tadi bukannya bareng Leha? Iya itu Pak, tadi si Leha dapet telepon dari maknya. Katanya anaknya lagi rewel. Ya udah mama turun aja dari motornya. Ya udah ya, papa yang nganterin aja reuniannya. Leha ribet banget sih. Iya, tapi janji ya, papa jangan genit di sana. Enggak, udah tenang aja, pokoknya aman. Benar. Benar. Awas ya. Iya ilah, kagak percayaan amat sih. Ya udah. Ya, ayo. Tapi bensin mama yang beliin ya. Maksud si papa perhitungan amat sama bensin, Pak. Ya ilah, namanya juga orang usaha. Iya, tapi lu janji di sana jangan genit. Kagak, tenang aja. Ah, papa lu ngomong mulu, cuman tenang aja. Ya elah, ada mama malu gua di sono. Malu apaan? Iya malu kalau nggoda-godain perempuan. Ih, siapa aja kan masih genit. Enggak, udah ya, jalan yuk, jangan berisik ah. Berantem mulu jadinya kita. Ya habisnya janjinya nggak tepat. Tepat, udah pokoknya tenang aja, aman lah. Udah jangan pakai merengut, ini kan malam Jumat. Ya. Jadi begitu, Po, ceritanya. Ah, mau reunian aja jadi rumit. Bakso, bakso. Nah, tentu dia tukang baksonya. Saya beli bakso dulu ya, Po. Entar kita cerita-cerita lagi. Masih banyak kita di kampung Bulak Gonjing. Yaudah ya, Po ya. Iya benar juga Muda. Muda dulu tungguin Muda. Lah gua juga mau baksonya. Lah beli, Po. Emang saya yang jual. Gua minta. Wah, Bu Rete bisa reun. Ya sudah Bu Rete, kalau Bu Rete nggak mau baju saya, pakai lipstick saya aja nih. Berapa? 5.000. Ngutang. Ya elah Bu Rete, 5.000 aja pakai ngutang dah. Ini juga nggak apa-apa biarin. Potong harganya 700.000, mahal banget. Kalau segitu, gua nggak ada duit, Ren. Ya udah, kalau Bu Rete